Pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may ken ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, inton umay ti anak ti tao akas ari kuyugan to, kuyugan dagiti amin nga angheles. Agtugaw to itinadayag at runo na. Matipon-tipon to amin a nasyon iti sangwanan na. Paglalasinan nanto ida iti dua a grupo, kas panamaglasin ti agay-aywan kadagiti karnero ken kalding. Ikabil nanto dagiti karnero iti makannawan na, ket dagiti kalding iti makannigid na. Kalpasan na kunanto ti ari kadagiti tattao iti makannawan na. Umay kayo kanyak, da kayo abinendisyonan ni amak. Awaten nyo ti pagarian ana isagana kada kayo, manipod ti pannakaparso ti lubong. Tanabisinanak ngem pinakandak, nawawak ngem pinainumdak. Imayak akas ganggan na ket pinadagosdak. Idilamu-lamuak binadwandak. Nagsakitak ket inaywanandak, naibalodak ket binisitadak. Isong bato ken kuana dagiti nalinteg, kaano apo ti pannakakita miken kaamabisin, ket pinakanda ka, wenno mawaw, ket pinainomda ka. Kaano ti pannakakita miken kaaganggan na ket pinadagosda ka, wenno lamu-lamo, ket binadwanda ka. Kaano ti pannakakita miken kaamasakit, wenno balod, ket binisita da ka. Konanto ti ari ibagak kada kayo, no inaramid yu daytoy iti kanumuan kadagiti kakabsat ko, inaramid yu met kanyak. Konanan to kadagiti adda iti makannigid na. Umadayo kayo kanyak, da kayo nga inlunod ti Diyos. Da kayo, in kayo iti agnanayon nga apoy ana isagana, iti jablo ken dagiti angheles na. Tanabisinanak ngem didak pinakan, nawawak ngem didak pinainom. May saak idi aganggan na ngem didak pinadagos. Lamu-lamuak ngem didak binadwan. Nagsakit ken naibalodak ngem didak sinarongkaran. Isong batdan to kaano apo ti pannakakita miken kaamabisin wenno mawaw. Aganggan na wenno lamu-lamo. Amasakit wenno balod ket didak ka tinulungan. Isong batto ti ari ibagak kada kayo, no diyo tinulungan ti maysa kadagitoy kanunumuan, didak met tinulungan. Ngarod dagito ito ti maipan ti agnanayon apan nakadusa, ngem mapanto dagiti nalinteg iti agnanayon abiyag. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Rambakan tayo ti Kristo, Ari, solemnidad. Inlungalong ti simbaan nga marambakan ti panangipablaak nga ni Kristo, ti Ari, ti sangalubungan. Ngamin, dimteng ti panawen nga tilubong malipatan dan ti Diyos, consumerism, materialism, industrialization, o sabalin ti focus ti tao, kunanan nga nakasapulan ni Apo Diyos, kaya na pa iti mangklon ti taon tapno agparswalaeng. Hindi ko inyulog ni Santo Papa nga kunana marambakan ti Kristo nga ari ipalagip kadagiti tattao nga marambakan nga maipalagip nga ni Kristo ari ti sangalubungan. Wen, iti arkidiocese tayo, amin nga diocese diti Pilipinas, rambakan tayo tatangaal daw ti Kristo nga ari. Dakkel aramrambak, dakkel nga bendisyon. Idi mo't kalman ti parokya tayo rinambakan tayo ti Kristo ari, di barangay San Antonio akas maysa a parokya. Ipadpadoyak-yak tayo nga ni Kristo ti ari tayo. Tadagi tayo na marigatan nga mapan iji magsinggal, iji magsinggal inton malem, nagrambak tayo akas parokya. Ngam da ito ti os-osto nga aldaw na, rambakan tayo ti Kristo nga ari. Wen, Kristo ari, kas ano ti panag-ari ni Kristo. Idi ginagyanak nga parokya, nangalak ti ubing nga sakristan, lalaki. Ket gapota Christmas, kung nadagiti kabalay may Apo, agbibinunot tayo ti regalwan. Wen, kaya gapota nadagiti ubing ka, siyempre, makwartada di allowance na nagbasit mat,
inikak idati saglilimagasot, tati worth di jay regalo mi 200. Kay inikak idati saglilimagasot, lain kay gumatang, jay kandon ti regalo yo, kadagat ti regaluan nyo. Kunak di jay maysa, igatang mo amin day talimagasot, ta siyak tinabunot mo niya, kunak ka. Wen. Awan nang ibagbagaan mi ngam napugtuak, inangaw ko laeng pag-isopay laeng mat. Kinapanda naggagatang jikan doon ti babain na, siyempre si kamam mo ti makabunot idtapadi haan. Onyo nga to ti itad kaon. Inyek sakto na mga inggatangan, day tanga limagasot iti regalo, idi agmeryandada awampay paggarian, inliblibrian damutan, piman ti buteng na. Oray siyak mat, kasla struggle ko personally, struggle ko ti agregalo. Marigatanak nga agpili iti regalo. Nangruna no di regalwam ka, nagbibinunot kami mga papadi, ay kilikliklikam nga mabunot niya po obispo ahaan. Anya iti itid mo ka lang. Okay lang mo na kita ikabsat mga papadi normal. Or siya struggle ko nga talaga ti agregalo, kasla at the issue personal nga daytay kaya na nga tayo itid ko no saan. Uray kang inaam, kaya na nga tawon no saan. Marigrigatanak no kasjay. Nangruna no di regalwam ka daytay medyo may kay nga kung kunada, nangruna no dagitay mabunot ko kada kita naka-arte, daytay medyo pa-arts, ay sus apo kabubuteng nga regalwan. Ano may kay, no daytay kasi siyempre no dagitay mo padpada kon nga dimbakkel tirigat kada makaawat mo no saan dagitay taga kumbento, ti kalakaan nga pa nagregalok no daduma kada daytay regalo ti sadot, anya regalo sadot. Ikam kwartanan na yun na mo, dapat pagpliti mo, kanto gumatang, di kaya mo. Struggle kanyak dayjay. Apa yang ata? Kasi nangruna no di regalwak ka medyo may kay. Kasla, mabainak, ma-reject jari na, kuno mapagustuak nga ta. At dari gas dyan niya, kabayas ko dayjay, siyak laeng dayan, jak amo kada kayo nadamakas jayo. Bias. At the same time, bias mat ka dagitay ordinaryo nga kakabsatan. Apay nga naglukay, kasla naglaka, kasla na haanak nga problema unay no isuda ti regalwak. No bias ka dagitay may kay kunana dagitay na nga to, bias mat laeng dijay apay adda naluklukay nga regaluan, dapat kumaka papadahan, dapat kumaka maysa. Dayjay. No kitaan tayo na inamiris tayo dagiti maibasa. First reading, aging gana amin daytoy ibanghelyo tayo, anya ti kunana. Nangruna ti ibanghelyo nagmayat. Umayto ti ari ti sangalubungan, agtugaw to ti trono na. Pagtugawin nanto iti makannigid, da kayo nga akin kannigid. Kalding, nagiti makannawan, karnero, bagay na ang dod ti karnero. Kakunana, umay kayo kanyak, da kayo nga binindisyonan ti Diyos. Apay nga nabindisyonan da? Apay nga da ti pagibasaran na, ngamin kunana nabisinak, pinakandak. Lamu-lamuak, binadwandak. Ganggan na utak, pinadagusdak. Nya? Nawawak, pinainumdak. Kisinaludsod da kaano apo. Anya ti kunana, no inaramid mo daytoy kadagiti kanunumuan akakabsat ko. Inaramid mo magkanyak, gayam, naglatakan daytoy ibanghelyo, naglaka nga awaten, nga ti gayam pan nakaisalakan, no kas ano ti panang trato tayo kadagiti hambang nga kababanangan, haambang nga dagitay diadal kada agtuturay. Di kunana, no kas ano ti panang tratom, kas ano ti panang panakilangan mo, kadagiti kanunumuan kakabsat ko. Saludsudan tayo manan, sino dagiti kanunumuan? Less privilege, kuna tayo, no poor, kuna tayo, nagriga mo, daye poor nga sao, taada tayo nga Ilocano ka, awam mo't ati poor. Tipuren agad ay matay tibisinan nga awan apulosan. Ada tayo kay haan latamot ata. Ada pa'y lama itoggal tayo tarubayan tayo. Makiinaldawang ka kadalat tamag kanan tayo. Less privilege.
Kabasol da kung natay no daddo, mabasol da adi da mo nagbasa, haam mo mapabasol ida apaya, pinadas damot, ngam mabalin nga nakapkapsot la dayjay, turad, nakapkapsot la jay panunot, pinadas damot ti agabrod ngam kasla, awan laeng dayjay gats, handa mo nga basol. Basol mi ka diti kinamarigriga mi no dadduma inaramid damat ngem si bubuteng no dadduma ka di kultura di butengen ke impatawid dan apaya nya kunana hangkag basbasa hangkan tumula makagraduar una saan kaya na pala ti agbasa di ubing ke awan pagbasam iso ano dadduma DJ cycle ti poverty hantay mapabasol kunata yun no kas DJ estado DJ panagbiag kati question kakabsat it's not their situation. Ti panakilangan tayo kadakwada, haan nga di sitwasyon da, ti panunutin tayo. Ti saludsudan tayo, day tapusom. Haan nga di sitwasyon da, ti questionaran tayo, day tapusom. Kada kayo nga businessman. Naglakat, ag-create relationship, iti business partner mo, han? Tapno agbiag di negosyo, ay kasaya atem, ti makilangan, ita business partner mo, kadagiti customer mo, ngarod da business mo, han? Oh! Mayat ay relationship mo. Iso nga into no, ang danda ni mang Christmasen, apo ti regarigalwam, dagitay medyo partner mo, dagitay makatulong king kaji business mo, han? Ti saludsod, dagijay. Anya ti pusom kadakwada, kas ano ti relationship, kas ano ti panakilangan mo kadakwada. DJ to ti pakahusgaan tay gaya. It's not your education. Nagmayat. Regalo day tano na nakaadal ka. Good. Kanagmayatan ti agregalo. Ko-teacher mo, ka-opisinaam, wow, nabalkot ti uray langa, nagmayatan, very presentable, nadyan pinadakilan, nadyan regalo. Kaya ka-arubam, Diyos ko, di sobram nga pansit nga naghanda, isalsalakan mo tadanda ni aglungsutan, ne kaninyo mat, piman tumad, yan nakamulagat nga. Kung kuna na ditoy, wan kakabsat, naglakati ay agayat, naglakati mangipakita ti good relationship, no, di tao matulungan na ka. Ti karit na dito ibanghelyo, dagitay kanunumuan, kas ano ti pusom kadakwada, malagip yun di pangarig ni Apo Isos, di nabanang kin ni Lazaro nga aggadgaddil nga mapanmangmangan di sirok ti lamisaan na. Malagip yun di jay? Wen, ha, mumagayang malagip. Malagip yaw. Haam nga inungtan ni Abraham, ni Lazaro nga mapanmangmangan kat. Haan na mga pinapanaw. Haan na nga pinaritan, dildil patan ti aso, gaddil na. Anya ti kurang na, awan ti relationship na kindayay. Haan na ammo kinita, ti awan ti relasyon na kindayay inted na tamurkat langar, amuyo ti murkat, krams, subsubra. Kadayay ti ibagbaga na kanya tayo, ti ibanghelyo tayo. No umay ni Kristo nga ari, husgaan na tayon to sigon ti panakilangan mo tingarod sa ludsud ka kadagiti kanunumuan yito'y parokya dapay nagkuna apaya father nga hantayo mangmangted kadagiti na panglaw dandanik tinikulan ti martilyo ti ulok na bayagag dito yun diyo pay la maawatan ti kayat tayo ang mapasamak naglakat ti agdul out haan. Go! Ang anniversary di kalman, nalayos di kagayan di kakabsat tayo, nagado atulong, mapantayo, agmumotor, apantayo ka, sa tayo agpicture, iyaw-awat mo, ijay malmalmas, la, tumpuak ka adta pa, iyastap no, agpicture ta. Naglakat mangted, han? Kakunada, api nga dito mangted, siyak no daduma, no di jay marigrigat nga kabsat mo, kasla ikam laeng, for the sake of picture, wano dahiti kasla itid mo, tapno laeng medyo marinada nga mangmangtid ka, madi, adda nga insulto kanyak dayay.
No ikam gaputa kasla ibagbagam nga kakaasi kamet. Iya maawatan. Tikunak kadagitoy pumarukya nga di makauawat no dadduma. Uray nagdakkel ta tayting mo. Uray nagdakkel ta daton mo. Nagdakkel ti ipawit mo no ijay sa bali a lugar ti matulungan. Ti saludsod day ta kaarubam nga makamkamtudan. Di tayting mo kisayam laangan itid mo la kanyanan. Ta da relasyon mo ayatem garo daan lang nga itid mo gaputa nagdul out ka madide jay. Itid mo gaputa ay ayatem isuna. Itid mo gaputultulungam gaputa adda. Nakasaksakit nga panunutan no daduma. Ala na nakaadal damot nagadutilugan da, nagdadakkel ti balbalay da, ni apong da dadjay nga. Kano sa bali nga tao ka nagmayat mangteg. Dayjay ti kung kunana, nga kas ano ti pannakilangan tayo kadagitoy. Imagine nyo, kas ano ti kalakaan nga pagrukodan no sino ka? Nagpakasar ka, nagpa-birthday ka, sino dagiti bisitam? Oh! Nagpakasar ka, agpa-birthday ka, sino dagiti bisitam? Father, may kanto Si kanto mang lualo. Haan kaya yung mata kita si leader kaya da mang lualo. Hangkang nga mang rugeno, hangkang nga umay. Amuyo ti bagak no daduma no kasya di jay umay agawisen. Agore ka kagtaki ako na konjak umay. Ajak pa'y mapan apaya nakita mon. Sino bisita? Apo ni Apo Paday. Di plato na, dahil mabuong nga nagdagsan, nabungon di kutsara na titisyo, di electric pan, iso na laeng ti may electric panan, dagi di daduma, agkalkalin duusan. Dagi di makan, umay da isirserbe, father kanam, kasangom tumo dagi tay, naggapo di eskwela, teachers kanaw, ama. Gado gapo di opisina, municipal, LGU kanaw. Umay da isirserbe di makan, no dumawat di jay kakaasi nga marigrigat anya ti aramiden da matipaw pa di imo na ijay kay ruar imagine nyo kas anong orti relationship tayo kunana mo di maysa ay ayabak mo dagiti marigrigat nga kaarubak apo no kas di nga agpasken kami uwan inayabang ngam inya inobrada para puyot dyan tidalikan. Inayabam ngam hamo mo inayat ida, inusar mo mo ida. Imagine ang talatan, ano kas jayan iso ti kong kunak no daduma ka, jak umay, mangyag kay latad to yan. Taapa ya makita mo, haang mga dakis kakabsat. Haang nga dakis at agpas ka nga dakis ang damot bisitam ngam di pusom kumaaka ipadam no sinno di ka arubam dagiti makamkamtudan at dapay may nga nagpaskan kadada sumrek ilak na jigay la sumrek kaya ma'am tak at dapay padlak na kastanay tunad dagtuktok lukatan naman na Idi nakastrik aming nga bisitan, pinarwar na nagitay aso nga nagdadakkelanan nga agurura jigay nga. Ti paranger-nger ka dagitay umay makipangan, naka-uniforme da. Nger kunada ka dagitay umay makipangan. Iso nung kikitaan tayo kakabsat, haam mga dakes ngam ti salsaludsudan na ditoy, no addaan ka well and good. Very good dayta. Na naparaburang ka ti adal ka, ang duma, very good dayta, grasya dayta. Ngam ti pusom, di kinatanok mo, kas ano ka, kas anom nga ited kadagiti kakabsat mo. Kani Kristo ari nagtanok, nangangato pa ngam adal, nangangato pa ngam sanikwa, Diyos nga rod adda kanya na, ngam anya ti inaramid na kada tayo akanunumuan, nagdip pa inted na ti biyag na. In sakripisyo na data biyag na, tapno laeng maitanok. Dagiti awanan da tayo, awanan tayo na si babasol tayo nga roden. Kada jay mati karkaritin na.
It's not the question na adaan ka. It's not the question na awanan isuna. The question, di pusom. Di ngarod ko na ako, nga agregalo ka, may kay di regalwam, nagdakkel, baka makmaksayan mo, di budget mo, ije ka arubam nga marigrigatan. Habang nga to ti regalong kanya na, dumakdakkel, ngumingi na di handam, baka makmaksayan mo ti budget mo kadagi di agkasapulan. So nga rin ko natin yung, it's not your situation, no adda kanyam, well in good na sayat data. It's not their situation, no less privileged, wano dati medyo marigrigatan da. Ti saludsod day tapusom, kas ano adda ka di relationship mo kadakwada, ulitek kakabsat, nga hanga day ta pa nang itid ti duldul out, mayat mat no daduma. Ngam ti saludsod di relationship mo kadakwada, ibilbilang mo kadi idang anak ti Diyos, pamilyam kadi ida, makikaykaysa ka kadakwada, wano us-usaram ida, ay nagdagsan aday ta. Kanya ti kunana dito ebanghelyo tayo na Da kunana kadagitoy may sa agrupo kunana, hamot ang da kaita makan nigit ti kalding ta nariga mo nga ibaga tayo. Anya ti kunana, da kayo nga inlunod ti Diyos, pumanaw kayo, apaya, didak pinakan, didak binadwan, didak sinarongkaran, didak inagasan, corporal works of mercy. Iso nga, karit na kanya tayo amin apo, uri ka di programa tayo, no daduma, uwan, kasano ka nga agsasao ti Church of the Forefather, ka naka-aircon kayo, uray naka-aircon ka, no di pusom, kadda-kadakwadahan, ori ka nakakutse kayo ti kabarbaro nga awampay lati plate number na. Good data. No amom ti relasyon mo kadakwada. Ori ka nakatricycle ka nga wano ti simbaan mo kurot-rot. No nakatangtangsit mo nga managing bubukod. Manang irurumon mo kadagiti kakabsa mo. Iso nga iso. It's not the situation. It's not this aircon nga simbaan. Apa hagir aircon kayo kunayo Church of the Four. Baka dadupay may itulong na diyan nagyan diyan gapot adda puso na. The same. Iso nga no Kristo tinagariking ka, pudadtan. Anyat im priority na dagiti kanunumuan, dagiti agkasapulan, dagiti makamkamtudan. Dayta ti awis na. Nagserbi si papakumbaba, awan pinilpili na, linipliputan da, intultuloy na, inrurumanda, inted na latta. Idi ko na da nga ilansadan iti cross, papatayan da, inarakop na, nagdipa apaya, tipuso na, adda kadakwada. Sino ti number one nga kagurgura ni Kristo? Idadad to'y, nagitay data, mangibilbilang ti bagbagi na anatanok, mangibilbilang ti bagi na anasanto, dagiti mangpili iti nangato a pagtugawan, dagitay haan na nga ammo nga ayatan dagiti kakabsat na dagaya ti kanayon na nga bagbagaan ngam natangken ti puso da. Katat ta kakabsat ala ka amerisen tayo no agar-ari ni Kristo iti puso tayo. Ulitin tayo, it's not about their situation, it's not about your situation. It's the heart, di puso. No kas ano nga agserbi, kas ano nga agayat no adda relasyon tayo kada-kada. It's all about relationship. Isumuti ko na dito ebanghelyo tayo, nga pakahusgaan tayo. Ngam no awampay tayo mo nga agayat kadakwada, apaya agkritik ka, agdildilaw ka, data hamo mo maikonsentrate ti agayat ta sabsabali mo ti ubra, ayan na dijay pusom. No awam mo ti ayat na dijay pusom ta, ala agparparamag, ayan na dijay pusom. Uray mo't no ko nam nga, agpadpada tayo lang arod nga marigrigat natangsit pay laeng, agpapada tayo lang arod nga makamkamtudanen, aagum pay laeng, ayan na dayjay pusom. It's not about your situation. It's about their situation. It's about your heart. Kas ano mat ti panagayat mo kadakwada, ala awis kakabsat, agari ko man ni Kristo, iti puso tayo, agari ko ma iti pamilya, uri di pamilya, ma-check di pamilya. Dapat pelaan ko, ubingan ka maisursuron nga ti puso da, adda ka dagiti, kakabsat nga makamkamtudan, adda ti panangisakit ken panagayat da. Ngam no di pamilya, ti upbringing na ket adayo, narigat, hanga makapagari ni Kristo.